Арктикаса зоналӧн резидент, кальцийлысь карбид да ферросплавъяс вӧчан Интаса завод кӧсйӧ таво нин босьтны уджӧ. Талун стрӧйбасӧ дзоньталӧны, лӧсьӧдӧны оборудование. Уджъяссӧ донъяліс Каналан Сӧветын вӧр-ва озырлун да экология комитетӧн веськӧдлысь Александр Попов. Та йылысь миян медводдза сюжетын. 54 морт аддзисны удж выль заводысь. Производствоыс воссис вӧвлӧм котельнӧйын Южнӧй районын. Сійӧ тупкысис квайт во сайын. Ӧні стрӧйбасӧ дзоньталӧны. Лӧсьӧдӧны жыръяс, шонтан да ва везъяс. Цехъясын сувтӧдасны колана оборудование. На сегодняшний день у нас на заводе работает 54 человека. Талун кежлӧ штатын уджалӧ 54 морт. Тайӧ монтажник, стропальщик, газоэлектросварщик, каменщикъяс. Лӧсьӧдам коммуникацияяс. Видлалам би нуӧдан везъяс, мед став тырмытӧмторсӧ бырӧдны и лӧсьӧдны выль проводъяс. Ӧтпыръя ортсысяньыс стрӧйбасӧ эжӧны, мед шоныдыс эз пет. Вочасӧн ваялӧны оборудование. У нас поставщики изменились. Санкцияяс вӧсна вежсис поставщик, ӧтилаысь медводз закажитлім, но ковмис мӧдӧс корсьны. Кадыс ставлы муніс, но ӧні ставсӧ аддзим нин и вочасӧн ваялам. Заводыс Интаын Арктикаса резидент, мед кӧть и сёрмӧмӧн, но вочасӧн уджъяс мунӧны. Не просто продвигается стройка. Стрӧитчӧмыс ньӧжмӧ, но мунӧ. Водзын индӧм кадыс эз лӧсяв некыдз. Та вӧлі гӧгӧрвоана. Но ӧні тыдалӧ, мый сьӧкыдлунъяс артмӧ венны. Воськов бӧрся воськов завод стрӧитчӧ. Став уджъяс эштӧдӧм бӧрын завод мӧвпалӧны вуджӧдны биару ломтӧм вылӧ. Карын водзӧ нюжӧдӧны газопровод. Тайӧ сетас позянлун чинтыны продукция дон. А производство сӧвмӧдӧмӧ ковмас 200–300 морт. Сідзкӧ, Интаса олысьяслы лоасны выль уджалан местаяс.